masabat, mabalasang analapsan, inis makit naglaak, kaligo na nasirpat. Hello, test. Mic test. Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin ang sangapada. Manipod dito'y Nemars Studio. Ang masarakan dito'y Sitio of West, Talingaan, Lawag City, Philippines. At to'y nga rod manay na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasing problem of the day? Amaka ay Programa apakaibasaan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti may sa apagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo kaya tuy manen ni kasin nyo ayong Ruiz nga umay manen mang ted biag iti may sa nga pakasaritaan nga intay to balakadan ay problem of the day ni Lori iti probinsya iti Ilocos Sur. Anya nga dat parikot na padaanan tayo. Alright, irugiti nga rin mga kasin iti problem of the day ni Lori iti Ilocos Sur. Sagudayan nga rin ti surat ni Pagayam a Lori. Dear Kasin, sakbay man yung nakisalaysay ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag nga kayat ko nga iburay iti dati nga programam. Kayat ko man nga idanon kasin yung tinabara akablaw ko kada kay amin di Nemars Studio. Kastameten nakablaawak dagiti padak nga kanayon nga mangsubsubay ba iti dati nga programa. Apod no launay nga makaliwliwa ken makaited adal. Babaen ka digiti na dumaduma nga pakasaritaan ngayon kay ikan biyag. Kadyak impagarup nga may saak tumet kadagiti agsurat ken agkid daw iti pamalakad yo. Umanay la kanyak idin nga makipagdingdingigak. Tadyak pay na SM nga comment nga agbalakad. Ang iti agdama kasinyong kat maburiburan ti panunot ko at daanak iti nadagsen na parikot. Iso nga nagtakli na kiti programam kat sapay ko makamaudyanan na wenno kalpasan nga maibasam dati nga surat. Ket may kandak iti balakad. Ilingad daklatan itinagan a Lori. Gapu iti kinarigat iti biyag kasinyong ket sa anak nga nakaadal. Gaputa siyak tinagbalin nga kabadangan datatang kininanang nga mangged tapno makapagadal wenno makapagbasa dagiti kakabsat ko. Nakapsuten ni tatang iso nga saan unayan nga makatrabaho iti nadagsen. Idinto nga ni nanang komporme ti panggedan na umawat iti labada wenno saan tumulong nga mapanagluto agdalos iti balay. Ket nasapamet nga nasursurok dagiti trabaho iti unig ken war ti balay kasinyong. Isu nga alistuak nga nakastrek akas maysa nga babaunen wenno katulong iti maysa a baknang a pamilya. Ket kastoy man nga rod arugyak ti amin kasinyong. Madam, pinaayabandak? Ay, wen, Lori. Saan ka din nga day off mo into no bigat? Iha. Ay, wen, madam. Panggap ko nga rin ti agawid di balay mi. Ta, mailiwak lang una yun kada tatangkin nanang ko kastametin kadigiti kakabsat ko, madam. Ando kasta, isapsapak nga rutin nga itad king kada iti sweldom iti makabulan. Talaga, madam? Wen? Kayat mo ti agawid, mabalin mo ti agawid ita, tapno no ad-ado ti panawen mo, nga mangiliw iti pamilya. Ay, nagsaya atin no kasta madam, sa anak nga umyan itan, ti plano kami sa paik ko mga agawid din no bigat,
Ta may samot lang nga aldaw ti day off ko, iti day ito nga lawas. Um, Mabalin mo ti agawin di tan, gaputain kami mo't ag dinner di tarwar. Eh, Da kami laing kay ni sir mo iti rumwar. Saan mo nga panunutan ti kaanakan mi nga ni Kevin. Ta sigurado lakit di nga mapanmanen ka dagiti babarkada na no kasting weekend. So nga mabalin mo ti agawin iha. Ay git nagsayatin madam. Mala. Day awatim nga ro ti sweldo. Ken ni nayunak pay dayta. Apay mo't madam. Alakit tandan mo. Tandan mo dayta, gaputa, no masapul ko ti mang masahe di gurgurong ko, kat naanos ka nga mang masahe, uri no, gininanaka ko man. Ay, nagsayaat no kastan madam. Thank you madam Taada na yun ti itid ko kininanang ko. Ay, nagsayaat kakit din nga anak no kasta ti aramidam, Lori, iha. Anya ti kayo asawan madam? Kadayta ko nam. Nga itad mo ti sweldom kininanang mo. Ay, madam, tasyak namin ti kabadangan da nga, mang paadal ka dagi ti kakabsat ko. Nasayaat ka no kasta. Saan ka lang nga nasayaat nga anak? No di kat nasayaat ka pa nga kabsat ka dagi ti kakabsat mo. Madam, narigat namin ti biyag mi madam. Iso nga nasken nga tulungak na tatang kinanang. Nang runak at adamat karot sakit ti tatang ko. Ala, no kasta. Inka mangala iti grocery. Madam, kumporme nga kayat mo nga iawid. Inka jay kusina, mangkita ka kadagiti kayat mo nga ipasarabo mat iti pamilyam. Ay, saanin madam nakababain? Ay na, inkakit din. Ay na, awan ti anyaman na kami, kada kami, kat pakaragsakak, no makatulong iti pamilyam. Basta lakit di ta itultuloy mo ti kinapud mo ti trabahom kada kami, ti kinaanos mo kinagagat mo. Ay kat, namnamaem nga tulungan da kamay. Saan lang ti sweldom, tinamnamaem nga itidmiking ka. Ala, nagsayaat kay nga talaga madam. Saan gayam nga pudno di iti ibagbaga ti daduma? Nga anya? Nga no kano babak nang gat? Kaduan na kat mata pobre. Ken saan da ka nga managtulong kadagiti kaskada kami nga marigrigat laeng, madam? Saan nga pudno dayta? Ti kinagpaiswan na. Saan akbot nga nabak nang idiiha? Naggapuak met itiya nakurapay a pamilya akasking ka. Isumit lagayam, madam. Ken sa bagay, uri ni sir. Uri ti asawa yung madam ko. Nasingpet met. Ngala, nasingpet talaga ti asawak. Nasingpet ni sir mo no lakid di makita na nga napintas si trabaho. Awan lakid di ti aramidem nga may kandiwas iti kayat mi. Akit talaga nga namnamaem nga nasaya at mo't ti tratarmiking ka. Angim ni Sir Kevin, ma'am. Manmanok nga marana ti balayo. Kasta nga talaga. Tabisi iso na iti negosyo nga impamaneharmikin ko na. Unngard, madam. Kaanakan nyo gayam iso na madam niya. Mabaling nga maamuan, ma'am, no. Ape nga agnanaid kada kayo ni Sir Kevin. Imbilang mi nakasbukod mi nga anak ni Kevin, gaputa di kami maagkaanak ni Sir mo. Anak isuna iti maysa akabsat ni Sir mo. Saan nga napagasatan iti biyag, gaputa na ibalod. Kat da kami tinang kup-kup kenkwana, kat imbilang mi nakasbukod mi nga anak. Kat sigurado nga kalpasan o naggapo iti negosyo na, mapansumurot ka dagiti barkada na. Jak balagip madam no, adagundaway nga nakapagsarita kami. Sa bagay, makabulan ko pela kada kayo. Adan tulat agundaway na ngagsarita kayo, iti kaanakan mi, kaanakan. Ala, kangarodan, mangala ka dagiti grocery, taagawid ka, antayin ka iliwan ti pamilya mon, Lori, anak, iha. Ay, sige nga rod, madam. Thank you. Nanang,
At titi sweldo, iyawat ko kada kayon. Tama ka mo kayo nga mangtid di kasapulan dagiti kakabsat ko iti panagadalda. May na anak ko. Itid mo lat ta kadakwadaan. Sikan ti mangiyawat. Saan kat di nga siya ti pang tidam. Alang aron. Nukas na ti kayat yun nanang. Sige. Uray ta umyanak dito ita. Anya. Pinagawid nak ni amok nanang. Taada ka numot papananda. Iso nga saan da ka kasapulan. Yan tangay day off ko bigat. Ay kit nasaya at ano kasta anak ko. Taad-ado ti oras mo dito balay itang day off mo. Uwan nga rin nanang. Mamindwa nga maturog dito, indo harabi ala, nangangkan. Saan pa'y nanang? Baanda siyak ti agluton? Saanan? Kaya kumot pa'y laang anak ko. Amok nga nabanog ka iti makalawa sa trabaho, ijay balay iti amom nga baknang. Ay na, saan mo't unay nga nagdagsin ti trabaho nanang? Nasayat mo digiti amok. Talaga ka de. Saan ka nga marigatan? Akit babaknang dagiti amaw. Saan da ka di nga? Naungat, wano naranggas king ka. Saan nanang? Nagsayadan tupay? O, kitain nyo. At apibitbit ko nga groceries. Inted ni ma'am. Ay, nasaya at mamud gayam ayati amaw. Aywon ananang, the best dagiti amok. Ure dati amok kalalaki. Saan nga agong ungat? Kasla di agon uni ang saan ba't agong ungat? Basta lakit di ka no napintas ni trabaho. Saan ka maungtan? Ken kanayo nakto kano nga sagutan ni madam ti iyawit ko kada kayo. Bakit nasaya at ano kasta anak ka? Alakat, itultuloy mo nga ron tinapintas ka trabaho kada kwada. Na parang matulungam dagiti kakabsat mo tapno no makaadal tamat. Kasta nga talaga ti kayat ko ang mapasamak nanang. Diyak ipalubos nga maitulad dagiti kakabsat ko kanyak nga saan nga nakaadal. Mala, dispensarium anak ko, Lore. Nanang? Was, numan saan ka nga nakaadal. Ala, awatin na kami latan ka ni tatang. Ay nanang, awan day ta kanyak. Maawatan kayo. Gaputa marigrigat tayo nga rod. Kat siya ako na tinagsakripisyo para kadigiti kakabsat ko. Kat pakaragsakak mo't no makapagturpos da amin. Ala, nagsaya at kakit din nga anak. Ala, makaamukan to nga rodan nga mangitid ka dagiti kasapulan dagiti addim anak ko. Una nang, alay na kardagluton, ti pangrabyan tayo. Roger, ti umawawag. Hello, Roger. Kumusta kan? Hello, nagawid ka gaan dito balayo. Ay, Wen. Saan ko nga naibagaking ka itay ta? Awanan ti gundaway ko. Ta nagadunga min ti bitbit ko itay, saan ko nga masangot ti ag cellphone? Tikid di baga magot nalipatan na kon. Ha? Api ko mga malipatan ka, Roger. Api nga malipatan ko matinobyo. Sana balit agkita tamat into no bigat. Saan ka di nga mabalin nga kita ta ita? Anya? Anya ti orasan, rabiin. Into no bigat latan, ta iliwik pala digiti kakabsat ko. Ta ited ko digiti kasapulan da iti panagkadalda. So nagsweldo ka nga ro doon. Wen, nagsweldo akitayin. Saan ka di nga mabalin nga? Pabuludan nak pailangan ulit 3,000 laing ko ma. Anya? Bumulod ka ti 3,000? Apay di ka di pinagsweldo iti trabaho. Ay na, saan nga umanay iti sweldok iti trabaho? Ada nga minti pangaramatak. Awanen Roger. Anyang awanin? Naitid kun ka digiti kakabsat ko. Ken inikak ni nanang iti paggrocery da. Basit lati nabati ka niya. Napiya lang nga paggastok mo agsublak iti trabaho. Unay ka mo't ton, di ka lang ba't nang ibatin? Ano ang serbi na nga da trabaho? Ha? Awal lang ba't tipagnamnamaking ka? Kaapi nga min nga deta trabaho. Di ka kung mga trabaho iti dakdakkel ko pati sweldo ma. Ha? Nagsaritaan da dito nga panagin, Roger.
Isumpat lang ti amok nga trabaho. Kinasaya at dagiti amo. Gunang katulong ka tulat ta. Awan ti asenson ka dita. Ha? Saan ka di nga imbagakking ka? Nga adda ara paap ko iti biyag. Kaya't ko ti bumaknaw. Isungard nga aramidig ti amin tapno no bumaknaw nga. Ayun kastamot. Aslawan ti ara paap mo. Isungag ka sa pula na iti kwarta. Adda kayat ko nga sir ka na negosyo. Tadyak kayat nga agnanayon nga agtali na edak nga empleyado laeng. E keto si ka, di mo arapaot ti umasenso iti biyag. Agit saan tangard nga agpada ti kayat nga mapasama kiti biyag no kasta. Anya? Anya tikait mo sa amin, Roger? Agsupa di ta. Roger, imbabanan. Oh. Masapol nga agsarita ta nga nasaya at Roger. Diyak kaya dati napasamak ka data di rabi eh. Anya di kiti imbagbagam kanyag. Saan nga pudno nga awan ti arapaap ko itibiyag, Roger? Mabaling ka di nga mga tapay lang. Damdama ta nga pagsaritaan da ita. Sayang dito ino-order ta. Sa anak nga, mabisin. Anya? Anya, orte serbi na nga may ita dito panganan. Nagsayang talaeng ti kwarta. Talagakit di nga awan ti arapap ko itibiyag. Ha? Api nga saan kaibagam nga awan arapap ko itibiyag, ha, Roger? Kas tamo ti pagpakita mita. Kas kadeta pa nagsirek mo iti trabaho. Saan ka di nga kulaking ka? Nga jak kayat nga sumrek ka akas katulong. Tadagita katulong, nakasking ka. Awan ti asensuan da ti biyag. Ha? Apag ko na nga awan. Napindas mo ti sapul ko. Tagaputa libre met amin. Amin nga sweldo ket maitid ko ti pamilya. Wena. Angem agpating kakaladitan. Pero langan no asawaem ti amom. Ha? Roger. Kastamad ka talaga ti mapaspasama. Ala, mangibaga ka man kanyak. Ti katulong nga bimak ng babae ni ti pa nagkatulong na laeng. Ha? Babalimpay no yung katabrod. Angem, uray dya bro, darigat. Roger. Imbaga king kaidin nga kayat ko pala nga tulungan ti pamilya. Iso nga uraan niya nga trabaho, Sir Kek. Dahil tangor tirigat na. Awan ti pilpil yung nga trabaho. Nakapokus ka lang nga hindi ta pamilyam. Kasanong ti bukod mo abiyag? Kasanong ti bukod mo nga asenso? Saan ka di nga? Imbaga king ka nga kayat ko nga makalungaw ti biyag mi. Ti pamilya, ti biyag ko. Kasanong nag-asawatan ton. Ha? Kasanong nag-asawatan ton kat siya kayat ko ti bumak nang idinto nga sika. Awan na pulos ti ka-ambisyon mo. Roger, saan nga po na tayo ta? Ha? Nasaysaya at pegitin no. Anya? Nasaysaya at pegitin no agwin naswastan. Yan may sapay. Adan na sa pulak nga kasukat mo, itibiyag ko. Ha? Anya ti ko lang, Roger? Ada di babae nga kursunada kanya. Roger, saan ka kumang mangrabraba kiti kasta? Saan ka mangrabraba, Chloe? Ada may isa nga babae, may isa balasang, nga gapo iti bak na nga pamilya, nga kursunada kanya. Nasasaya at pa'y no makiwin na swasaking kan, kit isun ti tutupak. Ta sigurado lakid di, nga dakkel ti maitulong na tapno matungpal ti arapaap kung agnam ay ti biyag ti pamilyak. Saan, Roger? Roger, saan nagkading ka na patigking ka? Diyak amon no.
Jak sigurado no adapi panagayat na mariknaking kalori. Gaputa sipo di disimrek ka akas katulong. Nga, pakakitaan nga awan iti arapap mo iti biyak. Inot nga nagmaumaw ti panagayat ko ken ka. Rogers, pangasim saan mo nga ramitin di kasi kanyan. Ipatpatig ka launay, Roger. I'm sorry. Di tamon. Roger! Roger, nagsubli ka! Roger! Nay, apay nga agsang-sangit ka, anak ko. Nang, ada ka di problema. Apay, sino din nagpasangit king ka? Ni namin Roger, nanang. Apay ni Roger, nagapakay ka de. Nakiwin na suwasin kay tiyak, nanang. Anya, apay mo't nga makiwin na suwasking ka. Naputada ka nun sa baling nga. Babae iti biyag na. Insukat na iti babae nga baknang nanang. Kaputa kayat na launa iti bumaknang. Insukat na ba't iti baknang. Ay nanag, unay matdayjahin nga Roger. Kita, no kumakayat na tibubak nang, kayat na tibak na nga maasawa. Saan na ka kumangar nga inararim, hindi Nala, bye-bye amon dahi nga lalaki anak ko. Saan nga iso tinaikariking ka? Ang imipat patig ko launay-unay ni Roger, nanang. Amog dahi ta. Ang masursurum tumatlang alipatan dahi nga lalaki anak ko. Anyat serbina nga ipatpateg mo, no saan na kamot nga ipatpateg. Tanapatpateg mat ti arapaap na nga bumaknang. Iso nga insukat na ka iti babae nga baknang. Ay, apay nga kastoy dito si Dain. Pati dito naboy. Lore! Sir, awagan nak sir. Apay nga nakusel na ito na po yung mga kita. Kano ready ti si Dain. Kaslawan ti ramraman na. Sika ka dito nagluto. When sir? Awang ka di sir. Ramanam kami na. Apay di mo rin namanan ngayon mo na. Sakbay mo ngayon dasar dito yung lamisaan. Sir? Dito na po. Ramanam kami na. Nakusel. Saan nga nalina nga nalaing? Ay, sorry sir. Tiamok na yung linay ko itay sir. Ni ala, uwin nagpaiso. Nakusel. Ramanam dito si Dain. Tapno amom ti bagbagat. Sir? Ramanam. Ni ay. Nalipatak samat inikan ti patis itay. Unay ka man. Apay nga. Ita man laing nga kasi ti lutom. Ha, Lori. Sir? Pasensya kayo sir. Saan to nga maulitin sir? Ay. Dan samot sa bali nga. Baka mo't nga no, iraprapin mo ti cellphone. Bakit nga glutluto ka? Diyak kaya tikas ta. No madamat trabaho lata. Ay sir, when sir? Sorry sir. Saan to nga maulit sir? No kastalaing diraramitem, Lori. Sayat, sumapol kamlat kasukat mo, no kasta. Lalo kat, alis to nga maperdi, tiganas ko amangan, no. Madinaimas ti maluto. Sir, pasensya nga talagang sir. Saan da ko mangikaten sir? No kasta, isay-saya atim ti trabahom ditoy. Tano na saya at ti trabahom, awan ti mangig mo kanyang ngaungat. Italaing nga naungtang ka. Ngemsyak. Jak kayat. Nga kanayon nga kasto ti aramidem. Jak kayat nga kanayon nga kamali ka. Talis to lang ti sumapol iti kasking ka.
When, sir? Saan to nga maulit, sir? Ikarit data, sir. Nay, rabiin, Lori, iha. Apay nga, di ka pa mapanagina na itisilid mo. Ha, ma'am? Um, um, ituloy ko lang nga dalusan ti salasen, madam. Ay na, rumbeng na kuman nga ginanaka, tunubigat daytan. Gapu ka di tainungtan na ka ni sir mo itay. Madam, iso nga kayat mo nga bumawi. Uwin nga agpaiso, madam. Ape nga min aya, anya ka diti mapaspasamak yung kaiha. Madam, saan mo't nga kasjay iti ti panaglutom? Tasigod mo't nga naimas ti lutom, napintas ti trabaho. Ang itay kapalain nga palpaliiwen. Numanen makita ka nga nakamulingling ka. Makita nga naliday ka. Ada ka di problema? Awan, madam. Ay, Lori, iha. Saan mo kuman nga ibilbilang ti bagim akas babaunin laing dito'y nga balay? Madam, gapu tayong bilang dakan akas kaming ti pamilya. Iso nga, mabalin mong ibaga kanyak, ti anyaman nga problema, tamangan no makatulong aking ka. Madam, amumat nga awan ti anak ko, ada ti kaanakak nga ni Kevin nga imbilang min nga anak ni ngem sa balilaeng ti padak a babae nga anak ko ma. Ket kasla ibilang ka pa yan nga anak ko. Iso nga rod nga, madam. Sige, umarakop ka laeng, Lori. Madam. Anya ka diti problema, iha. Ibagam kanya. Madam, nakiwinaswas ngamin kanyak tinubyok. Kadin sukat nak edi babae nga baknang akas ka na kayo. Anya? Dan, apeng nga nga sangitam ti kasi nga klase ti lalaki, Lori, iha. Madam, no insukat na ka, gapulaing tabak nang day nga babae nga nang isukatan na king ka. Tila kayat nasawan, saan nga napudno ti panagayat na king ka. Tigit pagyamanam, nailiklik ka itikas jay nga klase ti lalaki. Nga napatpatag ti kinabak nang ngemsi ka nga kaayan-ayat na. Madam, ngemibatpatag ka ni Roger. Masursurum tumitlang alipatan day jay nga Roger. Mala, isangit mulaan. Tapno lumag-antarik nam, iha. Nagsayaat kayo, madam. Nagsayaat kayo kanyan. Ustuti ko na ni Madam di Rabi. Pagbalinek na na busy ti pakik. Babay di ti panagdalos ko iti balayda. Total, nag-out of town da nga agasawa. Kat, into nagsumlida sigurado nga nalinis to. Nadalos to ni ti balayda. Ay, da kayo gayam, Sir Kevin. When? Si kani Lori, saan ka di? Ay, when, sir? Siyak matlaing ti babaunan nyo diti balay. Awang mo ti sa balin. Sa bagay, when mo kidi saan kay ka di nga rumor, sir? Saan man kuma? Inakumadji pestok, di shop ko.
Ang tinawagan nak ni Tita Itay, agsubli ka no dito eh. Ha? Agre ka nga ron, sir. Jak pinakaisa ga. Jak pinakaluto iti pangal daw. Ay, sana masapulin. Umay kay lakad di agina na, sir. Pasensya kayo, sir. Madamang amin nga, daldal sakti balay. Ingkagid di agpilesen. Kagdigos sa kagpiles, rumarta. Ha? Papapananda, sir. Saan na mabalin, sir? Adda kami trabaho kita. Malpas nga dalusak dito balay, ado pa tilabaak. Sana balen. Tani mismo tita, tinangi baga kanyak. Imbilin na kakanyak. Ha? Anya tikait mo sawen, sir? Kunana, nga ipaspasyar ka kano. Ta kunana, segon ni tita. Adda kano nadagsan na problema. Di kayo maawatan, sir. Ingkag digo, sir, tagpilis ka. Tarumorta. Nung tikasta, malag-anan tirik na. Isakit na ka kami ni tita. Iso nga, imbilin na kanyak nga. Liwliwain ka kano. Amangan ka no, may sam dito ibalik at makapanunot ka itidakas. Ha? Kaya amumot ni tita, dakalti na yung baga na akim ko kinkuana. Ni tito ngamin, isot kadardarak, ang na-stricto unay. Ngim ni tita, isot nakarik na aktipod nung nga pamatik ti may nga naganak. No pa'y saan kami ngagkapkapin ano. Oray saan kami agkadarak, wanak kuma. Katsi ka, ipagpakita mo't ni tita, ti kinasayat na king kasaan ka di. Uwin nga ron, sir. Nagsaya at unin ni madam. Iso nga ron nga, kunana kanyak. Ipasyar ka kano. Kasapulam kano ita. Tikad kadu akin makasarsarita. Saan kanumot nga mabalin ni tita, taadamot tinapakakumikumanda kay ni tito. Dasken ka di pelain nga dagulitik nga ibagakin ka nga ingkag digusen nga nagpelesen. Kasanawar di kiti narugyak nga trabahon, sir. Babayam daytan. Ituloy mo ito laengin into na makasublita. Maawatan mo't ni tita. No bilang laeng ta masangpitan ta nga kastoy. Ingka kadyagdigos mo saan? Ay, nakarutin, sir. Sige, urayin ka nga rin dito salas. Hi, Lori. Sir Kevin, da kayo gayam. Kinigtot da ko man. Pasensya ka na, nakigtot ka? Aping nga da kay pala dito yung balay, sir. Kaskas dimot nga. Umununa kay pa nga rumor dito yung balay, ng damadam kinis, sir. Talaga nga nagpapaudi ak. Taapay, sir. Greka, nangangkay ka din, sir. Nagkape kayon? Itimplahan kay ti kape yo? Saan? Kabaylag mo tagtimpla ti kape. Saan nga gaputa babaunon da ka dito'y balay? Saan nga gaputa katulong ka? Agit amin nga trabahon kat iasamiking ka. Kabaylang mo madagat nga banag. Wait mo skid di, sir. Anya nga ti masapul yu, sir. Babalin ka di nga awisin damdam, ha? Ha? Impakada kon kinitita. Kunak, masapol nga da kadwak nga mapan makimiting. Ayam ti kinagpaiswan na. Sibud day di pa nagkadwata, Lori. Kanayon ka nga panpanunutin. Ha? Nimit, sir. Mangrabrabak kayo, sir. Sana ka mangrabrabak. Iti pagbita panawin nga panagkadwata. Nariknak. Sir? Nariknak nga gayataking kan. Lori. Ha? Sir? Mabaling ka din nga isarding mo pala pa na ginaw mo. Impakada kong ginitita. Imbaga kagpakuyog aking ka. Ngayon kayat ka nga makadwa iti na baybayag pa nga panawin. Kayat ka nga mamam mo. Sir Kevin,
Mabalin ka di nga Kevin laingan ti awag mo kanya. Bir nga sa naklaingin. Angin, da kayo ti amok, sir. Saan nga siya? Da tito kin tita, hala, maawata. No madam, kin sir, ti awag mo katakwadang mo siya. May saak lang mat nga tinulungan da tito kin ni tita. Iso nga Kevin latan, ti awag mo kanya. Lori, pangaasin. As la mailangak nga mangawag kada kayo ti Kevin laeng, sir. Mabalbalin pa yun data di tarwar. Game no at data di ti uneg ti balayo. Ala sige, maawatan ka. Ngem, umanugot ka kuma. Inta mga di jarwar. Kasi naramit tayo di namin sa ngal daw. Ket no kayat mo, no danto pa'y oras ta. Inta jemol. Intag shopping. Igatangan ka kadigiti arwatem. Sir, ang nakababain mat, sir. Awan matibay yung gasto sa kadigit-digit kita iti negosyo. Dakal mati savings ko. Kat awan ti anyaman na kanyak tayo dyan. Ken may isa. Naamuak ni tita. Nga marigrigat laeng ti pamilyam. Kat addo di ti kakabsat mo nga pagbasbasahan. When nga pa isa, sir. No kayat mo, ag-shopping tapay ti arwatan da ti kakabsat mo. Tapno da mausar da iti eskwela da. Hala, saanin, sir? Nakababay nuna yun, sir. Ay na. Awan ti pagbainam kunak mo. Pakaragsakak no makatulungak. Iti pamilya, iti babae nga ipatpatig ko. Uwin ko namon. Sa bagay, naibaga ka kun kay ni tita. Tano saan ko nam? Sigurado laki di nga, ibagan to ni tita nga. Umanugot ka. Ala, apay mat, sir. Naamuak kini tita, nga awan tinobyo mo. Nga iti kalabas ket nagsina kayo. Ngayon sukat na ka iti sa bali nga babae nga baknang. Ala, marites mo't kayam ni madam. Anya? Awan, sir. Sige nga ron, sir. Aguni kay tulatan, sir. No, anya oras tayo nga. Anya oras tang rumwar. O sige, agi na naklaeng. Isaganak lang di gamit ko. Napambarak nga mang dalos di lugan. Tapno no nadalos mo ti pangiloganakin ka. Sige nga ron, sir. Agyaman na, Glory, tayo manugot ka matlaang nga. Nakipag-date ka niya. Date ka di date, sir. Siyempre, date nga makuna da ito yan, gaputan na ipudnog mo ten, ti panagayat ko keng ka. Anya nga min ayat, ikinayat yung kanyak, sir. Kat amuyo mat nga, katulong aklaeng. Kat may isa, nakurapay laing ti pamilyak. Ay na. No, saan nga gabo ka datito kini tita? Ang mga no, kasking ka, nakurapayak mat. Saan nga nasaya at dagidi naganak kanyak, iso nga nabalod ti amak, ket ti inak, nalulungmot iti may parit nga droga. No, saan nga gapo ka datito kin tita? Baka nakurkurapayak pa ngem ti pamilyam. Iso nga saan mo ko mga panunutin? Nga katulong kalaeng ket saan ka nga mabaling nga gayat itikas kanya. Ket siyak, sanak ba't nga rumbeng nga gayat itikas king ka. Sige, mangantan. Bayat nga gisistoryata. Kaya't kalaunay nga mamam mo. Ket no umanugot kan to, kahit kumiti pa siya rin, di balayo ta. Kahit kumat nga amon ti pamilyam. Kahit ko nga mamam mo dagiti naganaking ka. Kastamotin ka dagiti kakapsat mo. Ket pagkaragsak kan pagayatak launay ti tumulong ka na kayo. Ala, nakababain unay, sir. Sir manen. Ay, Kevin. Saan mo naskin nga ramidin di kita nga banang, Kevin?
saan mo nga obligasyon at tulungan ti pamilya. O di pagbalinin tang obligasyon. Ha? No lagi di aklonem ti panagayat ko. Kahit agayan ayatan, obligasyon ko maten ti pamilya. Obligasyon ko maten ti pamilya, ti babae nga ipatpatid ko. Nang runa no, datanto ti agkatuluyan. Ha? Tiket ko saon, nang runa no agasawa tanton, nga legal. Ala, ay, nakalalis tumot ti pasamak siya. Nakadanon tamot iti kasarin. Kasta nga talaga ti pagtungpalan na, no laki di aklonem ti panagayat ko. Ta sigurado ak, nga si Kalori ti kahit kung agbaling nga katukanay na itibiyag ko. Ha? Si Kamet, sir. Mababainak pa dituhin. Awan ti rumbing nga pagbainam. Ibagak laking ka, tipod no akaririknak. Sige, saan kamit kid di nga apuraen, Lori? Saan kumit kid di nga namnamaan? Nga makarikna ka, nga sigod iti panagayat kanya. Ta nabiit nak mo't penga nakadkadwa. Nabiit nak penga namam mo. Agyaman nak numaawatam, sir. Kevin. Ala, sige. Ituloy tantimangan. Ha? Oh. Ape nga nabigla ka. Sino ka di tinakitan? Dagita ka di kasangsangpet nga agpares. Dita nakatugaw, dita bangir alamisaan. Uwan, Kevin. Sino ka di isuda? Ni Roger. Ti dati nga kayan ayat ko. Ken ti babae nga nang isukatan na kanya. Agpaiso ti kunana. Bak nang tinang isukatan na kanya. Langana pa'y lain. Malasi na nabak nang. Dahita ka diti imbaga ni tita kanya nga. Dati nga nobyom nga insukat na kayo ti bak nang. Uwen, iso. Paspasan na ti mangan ta. Pumanaw ta dituhin. Apay, may ilang kakadi. Gagangilaing tiki di ipakita ta. Ket naragsak talat ta. Iyad data Tapno no ti kasta, maamiris na, ti pinukaw na ken ka. Anya? Nagsayaat kan tupay. No ape nga insukat na ka iti kasi nga klasit babae. Gapo siguro ta nabaknang. Ken talaga nga napintas mo. Mailasing ko, dagiti natural nga pintas ken saan. Anya tiket mo saan? Malasing nga dadaki na pintas na. Ket retukada. Peke. Gapo ti kinabaknang na Gapo iti at kinaadot kwarta na dahil nga babae. Adon ti pinaubrana iti bagina. Ha? Kasano nga naamuhan? Sigurado malasin ko, usto ti agong ti mesa nga tao no saan. Malasin nga nagpa nose lift. Malasin nga nagpabawas ti baba na. Kenore takudil na. Malasin nga daw tumtumaren na. Kaya't mga rod di kasi chay. Agad ta. Idinto nga si ka, Lori. Ada ka din pinasukatam tabagin? Ay, awan sir. Ay, Kevin. Pangala ako mga rod ti pagparetokek. Exactly. Exactly my point. Sika, natural ti pintas mo. Kayat mo nga rod, kayat ko nga rod, peke nga pintas. Ngum ti natural nga pintas, gakasking ka. Sana bale. Mangan talata, ituloy tayo mangan. Garay ka. Hindi, penginig gaman nyo ti. Nakulap ko, Kevin. Nakita na. Nakita dahil dyan lalaki. Ketne. Timak na rin. Ala Diyos ko, umay madituhin. Uwin nagpaiso. Agrelax ka lang. Kalma ka lang.
Roger? Talaga ka di nga iran-ran tayong ipakita kanya? Di anya. Psst, siyaklatan. Anya DJ Brad. Unay ka matin, Lori. Kasyegla kaalis to kengkan. Anya ti kahit mo sawen, Roger. Nagalisto nagmadlangain sukaten. Ha? Ay, Brad, mabaling ka di nga sumawat. Siyak ti kayan ayat ni Lori ita. Wen, alisto na ka langin sukat. Angem, saan ka di nga kasi mo tinaramid mo keng kuana? Ha? Lastog ka. Ay, saan nakalastog, Brad? Ibagbagak lain keng ka. Nga agayan ayat kami kini Lori. Ken may sa imun una kami dito restaurant. Iso nga awan ti pakpakita mi keng ka nga ti bagbagam nga iran-ran taming ipakita keng ka ti kina sweet me? No. Di ka nagpaiswan na. Talaga nga nakasweet ni Lori kanya. Kat kasta akmet keng kwa na. Ha? Ha? Talaga lang ha. Sana bale. Tabak nang mat. Dati nang isukatam kini Lori. Kat siyak. Bak nangak mat. Insukat na kamot ni Lori. Itibak nang akas kanya. Ha? Awang ka din di ba ibagam, Brad? Di tayo malangin. Awan di may bagana. O, kitaan. Naapelwan. Diyan muna siguro, aging gaita, sangsangit ang pelaeng dayjeng nga lalaki. Di na mo, nga sika, naka-move on kami ten. O, saan lang nga ti gagangay laeng tinangisukatam kengkwana. Takas kengkwana, bak nang mo tinangisukatam kengkwana. Bak nang mo tinangisukatan na kengka. Oh, di ba? Mabaling ka din nga. Ilipas tan timangan intan. Diyak ngamin komportable dito nga adda ni Roger. Alam, awatan ka. Ang sapay ko tas anak nga kagurgura. Saan nakagurgurain ka po itinaramid ko? Kahit ko lang iparupa kaday nga lalaki. Nga, sika, maka-move on ka kenkwana. Nga saan lang nga isuna ti lalaki iti lubong. Uwen. Kahit ko tinaramid mo. Ti kinagpaiswan na. Aglaglag to ti pusok itay nakita. Tilangan ni Roger nga kaslang masursurun unay. Madlagayam. Agyaman na ka, Kevin. Agyaman na klaunay king ka. Awan din yaman na. Kasta nga talaga, aramidik ti amin para king ka. Lori, gabuta ipatpatig ka. Nagtultuloy nga rod ti kinasaya at ni Kevin. Kadagingga nga napaniknagak nga napudno ti panagayat na kanyak. Kahit inaklon ko nga rod ni Kevin, gapota mariknak meten nga agayatak ken kuana. No pay adda dagiti gundaway nga kasla agdwa-dwaak. Ta syempre, mapanunot ko latta nga adayo nga amang ti agwat ti kasasaad ti biyag mi. Isu ti amok, siya kat babaunin daw, no, katulong da. Nabak nang da Kevin, idinto nga nakurapayak laeng. Ngem nagari ti ayat kanyak kasinyong gaputa talaga nga. Amin kat inaramid ni Kevin tapno mamagpitik ti pusok para kenkuana. Kaya ti may sang arabii, iti may sang arabii nga inkadeng kon ti panangipaay ko ti amin ko kay ni Kevin. Dito'y ko nga napadasan, deti matratar akas lamay sang reyna. Nga day di nga gundaway ket saan ko apulo sa narikna, nga marigrig at laeng ti biag mi.
Saan ko pulo sa narik na nga syakit may sa akatulong laeng. Takaday di nga gundaway kasla dagiti pelikula laeng nga mabuybuyak kasinyong di tamapan kamin iti maysa nga lugar nga sa maysa nga 5-star hotel. Napan kami iti garden ket adan ti nakaset up nga lamisahan nga para kada kami laeng nga duwa. Adda kandela nga nasinjan. Very romantic the ambience kasinyong. Adda iti may patpatokar nga music. Grabe. Urela sumgar ti dot ko idi nga panawen kasinyong kaday di agundaway nga kasla syakit nakais-espesyal launay. Nakais-espesyalak iti maysa nga lalaki. Ket agkakaimas dagiti na idasara makan nga idilaeng nga napadasak wenno naramanak. Idilaeng nga nakitak dagiti nga makan. Ijelaeng nga napadasak tinatratara kaslang maysa nga reyna iti pagarian nga adu iti katulong na adu dagiti babaunen na. Kalpasan na nga nag-dinner kami kasinyong napan kami iti silid. Saan la gagangay nga silid no diket deti makuna nga sweet. Dagiti espesyal nga silid nga dagiti laeng babaknang ti maka-afford. Saan lang nga silid gaputa addaan ti salas, addaan iti bukod da kusina. Grabe kasla dati mabuybuyak iti pelikula ni Julia Roberts. Nga tay maysa nga agtrab-trabaho akas prostitute ket napadasan na tinagbiag akas maysa nga reyna. Kasla kaday di nga gundaway kasinyong siyak tinagbalin nga amo ket ni Kevin ti babaunek. Tati ko nana. Ita nga gundaway. Honey? Siyak ti agbalin nga adipin mo ita. Amin nga ibagam, aramidek. Amin na kayat mo, ipaay ko. Amin na pagragsakam, amin na pakaragsakam, aramidek. Ti kayat ko, agid da kalaeng. Ket siya konti makaamo, ti amin. Sige, honey. Inagkan nga rod ni Kevin dagiti bibig ko iti nakapapaot kasinyong maidilig ko, maigidyat ko ti panangagik kanyak ni Kevin. Kasla di panangagik na kanyak kat dati mild, smooth. Nga kaslang mailasin mo nga agik iti disiplinado nga tao. Agik iti maysa nga profesional. Agek nga adda iti makunkuna nga proseso na. Saan nga dati agek nga basta-basta agek latan. Ket dito'y nga napadasak dati makiinespada ti dila. Wen kasinyong nagpaiduma tinariknak idi. Gagangay laeng met nga sumken iti panunot ko day di naglabas. Saan maliklikan nga mapanunot ko dagiti panawen nga inagagkan ni Roger dagiti bibig ko. Gagangay laeng nga ikumparak dagiti dua. Idi ni Roger no agkan na dagiti bibig ko. Gabutan medyo dakil tingiwat na kasla na lang masakmal amin nga bibig pati agong ken timid ko. Nga dati
tay dila na ket kaslang awant pakapakada na nga sumreklatan itingiwat ko. E dinto nga ni Kevin kasinyong iuray na nga agungap dagiti bibig ko sakbay nga iserrek na tidila na akas lang agpakpakada nga umuna. Iuray na nga mariknak nga sumabat meten tiriknak. Marikna na nga bumalbales meten dagiti bibig ko ket kayat na met bumales tidilak. Kasjay ti paggidyatan da. Aging nga inagkan ni Kevin ti tenged ko agpababa. Grabe. Sabali. Idi ni Roger no agkan na titenged ko ket tinaduma-duma nga paset ti bagi permi nga idepel na dagiti bibig na nga medyo kunno-kunno na. Dati ko na akon di kaslang romansa tay awan ti turong na. Awan iti sursuruten na nga proseso, awan ti kaplano-plano na. E dinto nga ni Kevin kasinyo agsinumbanger nga tenged kasla kayat na nga pagbigyan ti agsinumbanger apasit ti tenged ko akasla di na kayat nga agpauyo jay maysa. Kastamat idi dumano ni ti barukong ko kasinyong saan na nga impalubos nga malamangan dati maysa tay maysa. Ti kayat ko asawa no kasanot kapaot na nga inamaamalan ken linamas-lamas dati mesa nga mansanas ko kasjay met ti kapaot ti panangamalamal ken pinanglamas-lamas na tay maysa. Nagmayat man ko na awa na pulos ti maatiwan. Kaya di po mababapay ni Kevin kasinyong diretso ti panangagik na pimababa man ni tiyan ti puseg ko ti pusong ko aging nga nakadanunen iti nagpisi iti nakadanunen iti nagbaitan ti lupok nagsinumbangir ngay nagkan na tay pingping na inamaamalan na kasinyong at kastaunay tilaing na grabe. E dinto nga ni Roger kasinyong no adda iso na itinagbaitan dagiti lupok. Kasla awan na pulos ti turong na, kasla kuma deti maladaga, wenno deti ubing nga agsursuro pay laeng nga agsurat, wenno agkulor. Nga di mo maawatan no anya turong na idinto nga ni Kevin kasinyong ket kasla drawing iti maysang arkitekto. Kasla nagpinta deti maysa nga artist wenno pintor. Grabe ti marikrik na. Ket ti dila na nagmayat ti panaggaraw-garaw na kasinyong rumwar sumrek. Amin nga panagkunot na. Nagmayat ti beat na. Kasla musika iti lapayag ko diti. Idinto nga ni Roger idi kasinyong kaslang narawraw ti rumrumwar sumsumngaw nga uni na. Ket nakapapao ti inaramid ni Kevin kasinyong ket sana lain sardeng iditan nariknanan nga adarimwar at ubbog manipod iti kaungga. Idinto nga ni Roger basta no kayat talakay kayat na nga panang isardeng nga oreak la mabitbitin. Ragsak ka di, Lori, honey. Uwen, Kevin. Nakaragsakat na unay. No, kasta. Ad-adapay nga paragsakin ka. Itataintan tumayok. Iti kangatwa na langit. I love you so much, honey.
I love you so much too, honey. Ah, ah, Kevin, Kevin. Grabe kasi yung idita rinogyanin ni Kevin tinang panakpak kanya. Maigidyat ko lata. Amin nga pa ng panakpak na kanya kasi yung nakapinpintas di timing na. Eksakto laeng di panangipalnek na deti armas na iti unig ko. Saan nakapulos sa makarik na iti sakit. Saan nga agdinong par dagiti tulang mi. Kasla eksakto amin nagaraw na eksakto ti panagdisud dagiti tibagi na iti bagi. Grabe. Kasta unay ti asog ko. Kevin, Kevin. Kevin, Kevin. Kevin. Idinto nga ni Roger, idi kasi nyong nang runa no deti kaslang makasla deti agal alisto kami at kumpormilatan nga pangaramidan mi pagpapasan mi tiragsak no kasta nga paspasan na di na pa yan marik na nga masaksakta naggaputa napigsa launay di panang panakpak na kanya ket tumama iti tulang ko ket sa bali ti uni ti asog ko idi Roger Roger isa muna Roger idinto nga ni Kevin kasi nyo kasla uray no awan ti agtuktukara musiko yun ang musika dete palaeng uni ti panang panakpak na kanya ket kasla musika iti lapayag min Kevin Kevin eksakto amin nga panagdepel na kasi nyong grabe Kevin nakatidog nakapapaot ti panang panakpak na kanya nakasladyak kayat na isardeng nan ket namin ako nga naglipas ng di na matlaengen isardeng idinto nga ni Roger idi kasi nyong gaputi pa nagal-alistumi jak pa nga nagliplipas ket isunan ayat na lang nga makalipas paspasan na uri masaksakta na Roger paspasan ta ket ni baka da sumangpet I love you Rory idinto nga ni Kevin kasi nyong makapaminpat makapamilima akon is-iseman naktulata ket no dandani naglipas ni Kevin sana pulos agbaliw detiya kinadisiplinado na medyo pimaspas angem napintas lata ti timing na kasinyong sana pulos nga agsakit tito lang ko mapanen Lori sige Kevin itay ko mapailang kaputan naglipas ako agyaman na Lori Kevin Lori Kevin amin nga panagsardeng na panaglipas na kasinyong kasla kumate eroplano nga no aglanding ket nakaan-anayas ti panaglanding na idinto nga ni Roger no nakadata akit nalpasin itupak na latan ti bagi na kanya ngem ni Kevin kasi nyong nakainayad ti panagdisuna iti bagi ni Roger idi dagos na nga oksoten kalpasan na nga mairuwar ti tubog na dinto nga ni Kevin ket palpal agin ina paginanain na pala iti kaunggat sana antoyin inuten nga ikaten nga kaslain inuten namot nga isara detiya ridaw tiya ridaw basta amo yun at hindi kahit ko asawan ka
Ijay ko nga napagidyat, ti panakpak, ti nakurapay, ken panakpak, ti baknang, akas kini Kevin. Are you happy? Satisfied ka, di? Yes, Kevin. Nakaragragsak ako na yung unay. When kasinyong ni Kevin, kalpasan na, ti pa nagpapasmi, saludsuden na no naragsakak matlaeng, saludsuden na no nagustuak, no naganasak matlaeng, idinto nga ni Roger idi kasinyong no nalpasen pumanawen. Di na pa'y damagan no naglipasak, di na pa'y damagan no kayat kupay, di na pa'y damagan no nabitina kuno anya, Diyos ko. Ket ditan ngayon kadeng ko kasin yung nga awanan ti pangiso katakpay kay ni Kevin. Sika, Kevin, honey, naragsak ka di? Siya kung ti kararagsakan na lalaki ti lubong, honey. Nangro na lain yun. Nangro na lakit din. No manugot ka, nga makikalay sa kanyak. Ha? Sigurado ka? Yes, honey. Will you marry me? When, Kevin? When, Kevin, I will marry you. Yes, agyaman naglaunay. Agyaman nak, Lori, honey. Nasaan nga mabalin? Sweetheart, api ko mga saan na mabalin, itinto nga agayan ayat mat ni Kevin kay ni Lori. Siyak tinang imbilinan dahil di kabagis ko ni Kevin. Nabit na pa nga nagamam mo, agkasardan. Ang tito, ipagpatag ko la unay-unay ni Lori. Uray pay. Di ka man lang din ang magbagakada kami nga gayan ayat kay gayaman. Imbaga na kanya, sweetheart. Si kalaang tinangibagaan na. Siya garag, ngun ata muna nga kasta ti reaction mo. Amuna nga di ka umanugot. Una, babaunin tayo ti ikasar na, ti asawain na. Saan na sa bali nga tao kada tayo ni Lori? Agpaiso nga isot katulong tayo, sweetheart. Ang imbilang ko isunan akas kaming ti pamilya tayo. O anya lang ang ti panunutin dagiti tao. Nga ti imbilang ta nga anak ta, nga ni Kevin. Nga ison to ti magtawid ka dagiti negosyo ta. Ket makiasawa laeng iti katulong ta. Anya ko matidakas na. Akit di, no kayat mo, akit isarding nanti ag katulong dito tamangalatan ti kasukat na. Akit uray amulat ati tao nga katulong tayo idi iso na. Tito, saan nyo kumamat nga lapidan ti marikriknak para kay ni Lori? Apay awan ka dito sa bali a babae ditan. Mamamuyon ako man ni Lori, tito. Atiwan na, dagiti babak na nga babae dita. Agpaiso nga nakurapay laing suna. Agpaiso nga katulong tay laing isuna. Ngem nasaya ati pa nagpuspuso na tata, dito. Amuyo ka din, apeng nga simrek akatulong. Ni tita, nga muna. Uwain. Simrek akatulong gaputa, kayat na nga pagadalan dagiti kakabsat na. Kayat na nga tulungan dagiti naganakin kwa na. Iso nga tito, maawatan na kuma. Tano saan nga gapu kada kayo. Amang ano nakurkurapay pa itibiyag ko ngem ni Lori. Dakil ti utang nga na yung baganakin ko kada kayo tito. Angem no may papan iti panagayat. Saan dak ko mga paritan nga agayat kini Lori.
Saan ka man nga paritan? Ibagbagak laeng. Nga panunot ka iti maminribo nga daras. Ta panunutam, negosyante ka, negosyante tayo. Anya laeng iti masao, dagita pada tayo. Ay, pengamin nga panpanunutam, dagita si ka Herman. Hindi tangamin kahit. Taday talaang ti panpanunutam. Apay, no baknang, nasken ka di nga baknang matlaang ti asawain na. Di mo napanunot. Nga sika ti baknang idi. Kat siya, sa anak maganabak ng iding inasawa na. Isabali saan ka ba nakatulong ide? Mangup-opisina ka mat. Uwan angem, gagangilaing matibiyag ko idi, kas kada lori. Kan anya ko tidakas na no katulong. Nadalos nga trabaho dayta. Adda ka di nga rod kanam, no awan ni lori. Adda ko mga rod, isuot mo nga bado nga nadalos, no awan ni lori nga aglablaba. Adda ko mga rod, pagyanam nga balay nga nadalos, no saan nga gapo ni lori nga mangdaldalos. Kevin, diyak kayat nga siyak tirason nga agapad at madam kini sir. Anya tiket mo asawa nasaysayad siguro no. Diyak mo. Agdua-dua ka din. Wenangim, saan ka naragsak nga? Gapo iti relasyon ta. Ada ti tao nga saan nga naragsak. Ada ti mang pawil ti... Ay, bebe amida. Urita ni tita. Ni tita umanugot ti panagkalaysata. Nilaeng met tito ti problema. Iso nga ron. Diyak kayat nga agriri dat damadam kini sir. Sana bale. Diyak tog sarde nga. Mga lukoy tirik na ni tito. Numabalbalin. Aramidik ti amin. No talaga nga di na kayat. No talaga nga di na itin ti bendisyon. Ituloy talata ti agkasar. Kasano nga rutin? Kagura na kanton Pati siya kagura na kanton ni sir. Sana balin. Adamit bukod ko kwarta. Ada bukod ko negosyo. Naragsak tanto ka di. No saan nga na ornos ti relasyon nyo kini titom? Tinang nangibilang king ka akas bukod nga anak. Kevin, saan ta nga madalos-dalos? Panunutin ta nga nasaya at nustumet laeng diti sir kenta. Angim sigurado akon. Sigurado ak Lori. Kaya't ka nga ikalaysa. Ngim saan nga kastoy kuma. Saan nga kastoy nga adati mapagura ta. Adati tao nga napatigking ka. Adati tao nga nangipatpatigking ka. Nga napatigking ka. Nga saan nga umanugot. Nga mangsupyat iti relasyon ta. Wenangam, riknak da ito'y. Biyag ko da ito'y. Iso nga siyak matlaing ti agpili ti agbalin nga katakunay na ko iti biyag saan ka di, Lori? Api nga nasken nga isuda ti. Agpili iti babae nga ayatek. Wenangam, ti kayat da siguro kat saan nakas kanya kakatulong laeng. Saan mo nga lalangan ti kinakatulong mo. Ti pinagbalin mo katulong. Nadalos day nga trabaho. Kahit ko pa iti awan ti kinabaknang na. Basta ayatek ti babae nga talagang ay ayatek. Naragragsak ti biyag. No kadennam. Kenti katakunay na mo iti biyag. Ket ti babae, weno tay tao nga talagang ipatpatig mo saan ka di. Basta siya, uraan niya ibagbaga ni Tito. Ikalay sa kalata. Kevin, diyak kahit nga gurain na ka ni sir. Diyak kahit nga marakrak, weno saan nga naornos ti pamilyayo gapo kanyak. Saan nga gapo king ka, Lori? Gapo medlaki ni Tito. Tani Tito ti saan nga makaawat.
ni Tito ti saan nga mga klon nga sikat ipatpatig ko, sikat ikayat ko nga ikalaysa. Awa-awatin met ni Tito Kaputa, talaga nga, adayo ti gidyat ti biyag da Kevin. Uray pa'y, basta ilaban ka. Ilaban ka, Lori. Ilaban ko ti ayan-ayat ta. Uray no gurain nak ni Tito. Uray no ilaksid nak ni Tito. Ha? Kevin, saan ko mga kasta? Saan ko mga dumano ni ti kasta? Kasin yung kaslasyak dati may ipit iti duwang agkakatak kay labato. Gapo iti relasyon mi kay ni Kevin agngangabit amarakrak ti pamilya da madam kay ni Sir kay ni Kevin kagura ni Tito kagura ni Sir Herman ti imbilang na nga anak nga ni Kevin gaputa ipilit ni Kevin ti kayat na nga makikalay sa kanya dinto nga ni madam umanugot isuna iti relasyon mi angem agkontrada meten nga agasawa ket siya magilgil ti akasinyo nga adday ti nasayaat nga agasawa nasayaat nga amo nasayaat nga naganak nga agap-apa agririri na posible nga marakrak ti relasyon da gapu kanya. Mariribukan unay ti panunot ko kasinyong adadagi ti gundaway nga kunak. Saan siguro nga da kami tinaikari kini Kevin? Gaputan na bak nang isunag at nakurapayak laing. Saan kami tumitlaing nga agragsak? Ang imipatpatig ko unay-unay ni Kevin. Siguro, naikariak metlaing iti padak nga nakurapay, iti padak nga na marigrigat laing. Wen kasinyong adda dagiti gondaway nga mapanpanunod ko dagita. Ket kasla agduado akmeten no makikasarak kini Kevin. Agduado akmeten no adda talaga namnaman na nga da kami nga ni Kevin ket nga may sa abak nang ket siya nakatulong dalaeng ket agkagasatan. Uweno da kami tinaikari. Saan madlata nga nagsarday ni Kevin nga mga alalo ko'y tirik na angem aging gaita saan pa ngay manugot ni Sir Herman iti relasyon mi saan na pa nga naaklon ti relasyon mi kini Kevin kadaging gaita kasinyong kaslagap apapay laeng dagiti agasawa ket bayat ti panaglabas dagiti aldaw kaslang madududog tiriknak gaputa magilgil tiak nga iti na minsan nga daydi na urnos ti relasyon na daydi na ulimek a pamilya daydi na pintas ti langin-langin na nga agasawa ket kella at nga nagbaliw sipud idi dimtengak iti biagda sipud idi nagayat ni Kevin kanyak ket nagayatak met ken kuana. Balakadan dakman kasinyong bagbagaan dakman apay nga kastoy rumpeng ka di nga ilaban ko ti panagayat mi kini Kevin. Surutek ka di ni Kevin nga uray no agrebelde kami uray no saan nga umanugot ni Sir Herman ket ituloy milata ti relasyon mi uray no amok nga adda gumura kada kami. Wenno saan ko kadilata nga ipilit taamangan no saan kami tumetlaeng nga naragsak. Gaputa siya ket nakurapay laeng ket ni Kevin ket baknang. Dahito nga rod ti pakasaritaan ti parikot ko kasinyo nga kayat ko apabalakadan kada kayo ababa ko nakiteng matidug gayam. Nagrigat gayam nga paggidyaten ti panakpak ti nakurapay ken baknang. Kasinyong sabi ko mata may kandak ti balakan. At sabi ko magad adda na ibati na nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag dahito nga surat ko para kadagiti padak nga nagbuya. Iyon na akong tagyaman kadagiti makaited ti balakad.
Kadagyaman naklauna king kakasin ti anos ken laing mo nga nangurnos ken nangibasa dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone.